Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Saudaraku seiman yang dirahmati Allah, dalam kesempatan kali ini kita akan mendengarkan sebuah kisah dari para sahabat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kisah seorang sahabat Ansar radhiyallahu anhu merobohkan bangunan Kubah. Suatu ketika baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berjalan keluar rumah. Ketika sedang berjalan, beliau melihat sebuah kubah yang dibangun tinggi. Beliau bertanya kepada para sahabatnya, bangunan apakah itu? Para sahabat radhiyallahu anhum memberitahukan kepada beliau bahwa itu kubah yang baru dibangun oleh seorang sahabat Ansar radhiyallahu anhu. Mendengar itu, beliau hanya diam. Di lain waktu, sahabat Ansar tadi menemui baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan mengucapkan salam. Namun, beliau memalingkan wajahnya dan tidak menjawab salamnya. Sahabat Ansar pun itu bingung, mengira mungkin salamnya tidak terdengar, sehingga ia mengulangi lagi salamnya. Tetapi beliau tetap tidak menghiraukan dan tidak menjawab salamnya. Melihat sikap beliau yang demikian, sahabat Ansar tidak mampu menahan kegelisahannya. Lalu ia bertanya kepada para sahabat radhiyallahu anhum yang ada di tempat itu, mengapa baginda Rasulullah SAW bersikap demikian kepadanya? Mereka pun menceritakan sebabnya. Pada suatu hari, baginda Rasulullah SAW berjalan-jalan, dan di tengah jalan beliau melihat kubah yang dibangun tinggi. Beliau bertanya, milik siapakah bangunan ini? Mendengar keterangan itu, sahabat Ansar segera pulang dan langsung menghancurkan dan meratakannya dengan tanah tanpa bekas. Ia tidak mengabarkan perbuatannya itu kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Namun, secara kebetulan pada saat yang lain, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kembali melewati tempat itu dan melihat kubah itu sudah tidak ada. Beliau menanyakannya kepada para sahabat radhiyallahu anhum. Para sahabat radhiyallahu anhum memberitahukan bahwa beberapa hari yang lalu, setelah beliau tidak memperdulikan sahabat Ansar tersebut dan setelah mengetahui alasannya, sahabat tersebut langsung menghancurkan kubah itu. Beliau bersabda, setiap bangunan adalah musibah bagi pemiliknya, kecuali bangunan yang sangat diperlukan dan sangat darurat. Hadis riwayat Abu Daud. Faidah, itulah kedalaman cinta para sahabat radhiyallahu anhum kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak tahan jika melihat wajah beliau sedih atau menjadi penyebab beliau menunjukkan sikap tidak suka. Sahabat Ansar tersebut telah merobohkan kubah tanpa memberitahukan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyenangkan hati beliau. Akan tetapi secara kebetulan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melewati tempat itu dan melihat kubah itu sudah tidak ada lagi. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat membenci orang-orang yang menyia-nyiakan uang untuk bangunan. Banyak hadis yang menyebutkan masalah itu rumah istri-istri baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri, terbuat dari pelepah-pelepah kurma dan dinginnya hanya ditutup dengan kain karung agar orang-orang yang bukan mahram tidak dapat melihat ke dalam. Suatu ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pergi ke suatu tempat. Kebetulan Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha memiliki sedikit harta. Ia membelanjakannya untuk membeli batu bata mentah untuk dipasangkan sebagai pengganti dinding karung di rumahnya. Ketika baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kembali dan melihat perubahan di rumahnya, beliau bertanya kepada Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha, mengapa kamu melakukan hal ini? Sayyidatina Ummu Salamah radhiyallahu anha menjawab, ya Rasulullah, aku melakukannya agar tempat tinggal kita lebih tertutup. Beliau bersabda, pembelanjaan seseorang yang terburuk adalah membelanjakan uang untuk bangunan. Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu an berkata, suatu hari aku dan ibuku sedang memperbaiki dinding rumah yang telah rusak. Lalu baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melihat kami dan menegur kami dengan bersabda, kematianmu sendiri lebih dekat daripada runtuhnya dinding ini. Hadis riwayat Abu Daud. Wallahu a'lam bishawab. Sebagai penutup, subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.